Distance between two points. Coordinate geometry a haksa i sak penpen pawl ahi a. Huai hi tuni takin enkhawm leng ka chi a. Cartesian plane khat om hen la. Hiai Cartesian plane kha x axis leh y axis a kikhel. Huchi leh midpoint kha hiai a kisuktuah uh origin i chih, 0 0 hi di maw. Hiai a line segment khat om ta leh, hiai point P pia in a, hiai Q pe lehang, hiai tegel kal bangchi zaw a kigamla ding ahia chih a zon dan, distance between two points formula kizang ahi a. Huchi leh hiai a, hiai pansan a distance na zong khiat theihna ding in a, a masapen pen in a diagram khat na poimoh masapen a. Hichi in a chiamteh ta lehang. Huchi leh hiai P coordinate kha x1, y1 i chi dia. Hiai Q coordinate ding in a x2, y2. Hiai zang hita lehang. Hiai point kha C in a chiamteh lehang. Huchi leh hiai P toh C kha hiai lak teng a leh a kiphuttuah khakna te uh chiamteh ding in a, A toh B pe lehang. Hiai tengteng kha introduction na va piak masak ngai di hi ziak in a, ka hon gelh peih nawn sese kei a, ka chihna ziak kha video a sau chiang in a upload a haksa maimai a. Also, PA and QB is drawn perpendicular to the x-axis, huai va gelh di maw. And PC is drawn perpendicular to QB, meeting QB at C. Huai kha va gelh un la. Huchi hileh hiai pen kon hiai lam a kon continue ding a. We have, a masapen pen a i theih ding a hoih tuh bang, BC na chih leh PA kibang di ve maw. Huaiziak a BC is equal to, BC is equal to AP. PA, AP, same. Hiai tegel bang hi ding? Y1 hi ding. Bangziak a Y1 kichi hi hiam i chih leh, en leu chin. AB na, AP na chih uh kha, AP chih koi lam zawn a pai hia leh, y axis ei ve. Huchi leh hiai point a y coordinate bang, y1. Huaiziak a y1 kichi maw. Hiai lak teng a leh en leu chin BC chi, BC y lam zawn a pai ve. Huai a hiai a kikimpih bang a leh, y1 omna kikimpih, huaiziak a y1 a kichiamteh ve. Huai ban a, PC na chih uh leh kha, AB kha kikim ei ve maw, hiai a pai phei tegel toh hiai a pai phei tegel. Huchi leh hiai PC leh AB koi lam zawn a pai hia i chih leh, hiai lam zawn a, x axis zawn a pai uh ve. Huchi leh x axis zawn a pai tegel kha a origin apat teh di ta leu chin, bang a distance bangzah dia leh. En leu chin, AB kha, AB kha, hiai a OB, hiai kon gelh zual dia. OB na chih kha, hiai tan hi ve. OB. A chih leh, nang AB kikal chauh deih na hih leh, hiai lak teng a A omsak ta lehang. Hiai kal chauh deih na hih leh, hiai a, a tawn a pat a, hiai teng va delete khia. Chi zen ni. Hiai teng va pai khia hi leh chin kha AB val di ve. Huaiziak a PC ahihkeileh AB na chih kha, it will be a tawn a kipan a na deihlouh teng na pai khia. OB minus OA chih nai ve. Huchi leh, OB minus OA na chih, OB na chih koi lak ahia? OB chih kha, x axis lam zawn a pai hi leh, x2 a kichiamteh. Huaiziak a x2 minus OA na chih bang, OA hiai a, hiai tan kal toh kikim di chih nai ve, hiai lak teng bang na chiamteh leh x1. Huaiziak a, hiai en leh chin PC na chih AB toh kikim ding, PC toh AB kikim, AB chih bang, OB a kipat a OA minus khia leh a val teng hi ve. Huaiziak a x2 minus x1 maw. Huchi hi leh, tua dan mai na la leh chin. Hiai kon rap nawn zual dia. Tua dan mai na hisap leh chin, hiai tegel nei ta ve. A chih leh, QC na chih bang ahia leh. QC na chih kha koi lak teng pai khe ding? Hiai tawntung apat a, hiai na deihlouh teng pai khe leh chin maw. Huchi leh chu, QC na chih kha, QB hiai a, hiai pai dan in leh, Q, hiai lak teng B, hiai lai tak kha bang ahia leh, C. Huchi leh QB kha a tawn ahi ve. Nang hiai QC teng deih na hih leh, hiai lamte pai khe le teh. Huchi leh chu QB minus BC. Hiai i ngai di ve. Maw. Huchi leh BC na chih bang toh kikim ahia, BC na chih kha AP toh kikim nawn hi ve. Huaiziak a hiai BC tang a kha AP va zang thei. Huchi leh QB na chih kha koi lampang a pai ahia leh y axis lampang hi ve, hiai lak teng a y coordinate bang y2. Minus, hiai a BC na chih kha AP toh leh kikim, AP coordinate a y axis lam a man huai chia y axis bang a leh y1. Huaiziak a y1. Hichia va gelh. Hiai teng na va gelh khit chiang un a, tuna en vengveng leu chin. By construction a kha PC perpendicular to QB chi ve. Huchi leh perpendicular hi leh, hiai lak teng 90 degree hi di chihna hi ve maw. 90 degree hi leh, Pythagoras theorem na zang thei diam leh. En leu chin in triangle PCQ. Angle PCQ is equal to 90 degree bang ziak a. Huchi leh Pythagoras theorem zang leu chin. Using Pythagoras theorem. Pythagoras theorem in bang gina leh. Hiai triangle PCQ en ua leh. PCQ, right angle hiam. Hiai en leu chin a sau penpen kha PQ hi ve. Huaiziak a kha PQ sau penpen ahih leh, PQ a sau penpen ngeingei leh chu PQ square will be equal to, a dang tegel leh na square ngai maw. PC square plus QC square. Hiai hon pai ngai ve. Hiai PQ square na chih uh bang. A distance zong khiatna khat om nailou ve huaiziak a. PQ square is equal to PC na chih uh bang a leh x2 minus x1 whole thing square. Huai chia hiai kala plus, huai chia hiai plus gelh suk di. QC chih bang. QC hiai a hi ni. QC kha y2 minus y1 whole thing square. Hiai hi tai ve maw. Huchi leh, hiai kon continue nawn dia. Therefore, hiai square hiai lampang a transfer leh chin kha root a suah ngai ve. Huaiziak a PQ chauh non koih chiang a kha root over hon pai ngai. Hiai tengteng root nuai a hong ta di uh chihna hi ve. x2 minus x1 whole thing square plus y2 minus y1 whole thing square. A ban a conclusion i bawl mai na, tu kha ding a tutorial class i pat a session tuni a kipan ahi a, seat bangzah hiam a awng lai ziakin a, lunglut ten ki register thei dia hi. A ban a continue nawn lehang, huchi hileh PQ na chih bang, PQ chih hiai kal ei ve. Huaiziak a P toh Q kal kha a gamlat dan bang a kipia hiam i chih leh, x2 minus x1 whole thing square plus y2 minus y1 whole thing square. Hiai kha distance between two points. Therefore, the distance between P given by the coordinate x1, y1 and Q, it is given by x2, y2 is PQ equal to root over x2 minus x1 whole thing square plus y2 minus y1 whole thing square. Hiai ve. Huaiziak a distance formula kha hichibang kikhot hi ahi.